Yiem Meiv Guoqv daaih camv gorx, ga'daaih nyei hitv dangh nyei Meiv Guoqv mienh ga'daaih maaiz พวงมาลัย bun dauh siec nzueic camv gorx lorqc ga'daaih nyei. Zuqc mingh oc, siec nzueic, da'luoqc wuov dauh oc. Mangc gaax yie gorngv baac hnangv Meiv Guoqv mienh gengh daaih camv gorx. Zorqv yie mbuo mienh muoz-doic oc, yie nyei mienh mbuox heuc Muangx Wenc, nyei janx-mbuox heuc นางสาวปนัสยา ทวีหงสกุล oc. Yie เป็นผู้เข้าประกวดหมายเลข 6 yie daaih จากบ้านใหม่ ตำบลล่องเคาะ อำเภอวังเหนือ จังหวัดลำปาง oc. Yie dongh yie daaih ประกวด naaiv, yie เป็นส่วนหนึ่งที่ได้รักษา mbuo nyei วัฒนธรรม Iu-Mienh, hnangv gorngv mbuo nyei lui-houx jorng juv, mbuo nyei mienh waac oc. สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวปนัสยา อัธวีหงสกุล ชื่อเล่นชื่อน้องหยกค่ะ เป็นผู้เข้าประกวดหมายเลข 6 เป็นตัวแทนจากบ้านน้องใหม่ ตำบลล่องเคาะ อำเภอวังเหนือ จังหวัดลำปาง อายุ 17 ปี ส่วนสูง 168 เซนติเมตร น้ำหนัก 58 กิโล ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ ค่ะ สำหรับเหตุผลที่หนูอยากมาประกวดนะคะ ก็คือหนูอยากเป็นส่วนหนึ่งที่ได้รักษาวัฒนธรรมอิวเมียนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการพูด การใส่เสื้อผ้าค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ น้องหยกก็อยากจะขอกำลังใจจากพ่อแม่พี่น้องอิวเมียนทุกๆ ท่านนะคะ แล้วก็ tov laengz zingh ท่านคณะกรรมการ คณะผู้จัดงาน ที่ได้ zoux bun mbuo nyei mienh งาน naaiv duqv สำเร็จลุล่วงได้ดีค่ะ Laengz zingh camv oc. Siec nzueic oc. Mangc sieqv zuqc mangc maa, mangc deix hiaa, Muangx Wenc M06 oc. Laengz zingh camv oc. Siec nzueic yiem Lambaang oc. O, naaiv mangc daaih nyei wuov, siec nzueic yiem Aa^me^li^gaa daaih fai yiem Meiv Guoqv daaih nyei baav haac haih duqv popular vote beiv mbuo mienh muoz-doic yiem naaiv Janx-Taiv deic-bung mbuox duqv ยอมแพ้ oc. Zuqc mingh oc. พวงมาลัย naaiv maaih กรรมการ ninh mbuo tengx mbuo saauv, tengx mbuo siou, tengx mbuo fiev jienv haaix dauh nyei mbu'ziex nyei oc. Dongh dauh พวงมาลัย duqv camv wuov deix nyei, mbuox daaih tengx daaih, zorqv daaih napv oc. Laaix zoux wuov siec nzueic ninh mbuo bouh hingv oc. Zoih yie oc, baengh orn mbuo mienh muoz-doic. Yie mbuox heuc Nutv Fin, ih zanc naaiv duqv 18 hnyangx aqv. Yie benx la'bienh mienh daaih จากผาต่างหลัง mbuo Zingh Haiv deic daaih oc. Ih zanc naaiv doqc sou yiem วิทยาลัยเทคโนโลยีชัยพันธุ์พงษ์ ซีเทค จังหวัดพะเยา doqc สาขาภาษาต่างประเทศ ปวช 3 สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวพรชิตา ฉัตรธรรมกร ชื่อเล่นชื่อพร ปัจจุบันอายุ 18 ปี มาจากหมู่บ้านผาตั้ง จังหวัดเชียงรายค่ะ ปัจจุบันศึกษาอยู่ที่วิทยาลัยเทคโนโลยีชัยพันธุ์พงษ์ ซีเทค จังหวัดพะเยาค่ะ Oc, ih hnoi tov laengz zingh yietc zungv domh mienh dauh dauh oc, dongh duqv domh hnyouv daaih ziouc norm wuic daaih yingc mbuo deix baan fu'jueiv naaiv duqv daaih ziouc banh zeic yingc yietc zungv duqv buatc orqc. Gorngv mbuo fu'jueiv naaiv, mienh fu'jueiv naaiv maaih banh zeic haic, gengh haic. Laengz zingh camv. Tov mbuo buoz bun siec nzueic orqc, da'cietv wuov dauh. Ziouc mingh da'betv wuov dauh orqc. เท้าเว้าวอนถอนสายบัว ประกาศตัวบนเวทีที่สดใส จะขอรับรางวัล Miss อิ้วเมี่ยนไทย คืนนี้ไซร้